Góðan daginn kæra áhorfendur og velkomin á sunnudagsútgáfuna af Norðurálsmótinu hérna á Akranesi. Við erum hérna frá alveg til klukkan 1 í dag og við sýnum alla leiki hérna á IA-TV vellinum. Við byrjum á IA4 á móti Fram 5 og við ætlum að lýsa þessum leik hérna eins og við gerum þegar við fáum nýtt Skagalið hérna á völlin og við segjum bara góða skemmtun. Hér ganga menn inn á völlin. Skagamenn í sínum gul og svörtu, Framarar í bláum og hvítum. Og menn hafa greinilega sofið vel í nótt. Rosa breitt. Sjáum að Skagamenn eru með 5 manns í hóp. Skarphéðinn Magnússon, þjálfari þeirra, leggur þeim línurnar og þetta er komið á stað. Það er hérna Kristján, missir aðeins á honum. En Helgi kemur þessi leik fyrir Framara. Kristján til varnarlega á Skagamenn, vinna boltan Patrikur, setur hann út til hægri. En það eru Framarar sem að sækja hérna í byrjun Gummi Há að koma sér í færi en Skagamenn verjast þessu vel. Og Jakob hérna á flegiferð, hann er nú stiginn út þarna og dæmt aukaspyrna á Framara. Jakob hérna, hann sennilega tekur þetta sjálfur. Kristján og Patrikur koma sér inn á teiginn. Ármannsson situr hérna fyrir utan teiginn. Jakob lyftir þessu inn á teig og þetta er dauðafæri og það er Patrikur sem skorar fyrsta markið fyrir Skagamenn. Óska byrjun Skagamanna. Það er ekki slæmt að byrja sunnudaginn á þessu. Hætt að rigna, völlurinn blautur. Þetta er erfiðar aðstæður kannski fyrir markmenn. En Framarar gefast ekkert upp, ég er samfærður það. Hérna komast þeir strax í færi og Helgi Há, hann jafnar harðan. Þetta var fast skot í erfiðri hæð fyrir markmanninn. Og þetta er æsispennandi leikur. Hérna strax í byrjun, Patrikur leggur hann tilbaka á Ármannsson. Patrikur, og þetta er frábærlega að spila Kristján Ingi. Þetta er frábær vörn Framara. Já, þetta er fallegt að sjá. Skaginn á þetta. Kristján ætlar að koma þessi leik. Framarar loka svæðum vel. Kristján hann fer bara sjálfur, þetta er rétt að gera skiptingin yfir til hægri, glæsileg. Jakob í færi með skot og þetta er rétt fram hjá fjärstönginni. Hörku skot hjá Jakob hann að sendingin og þetta hefur verið varið. Já, glæsileg markvarsla. Sýndist hann stefna í hornið þessi og Kristján spyrnum sérfræðingur Skagamanna tekur þetta, setur hann inn á næstöngina. Þetta er Framar að koma sér frá en Ármannsson lendi þarna í smá samstuði. Þetta er gaman að sjá Framararnir og bæði lið spila hérna drengilega. Mikil pressa, þetta er frábærlega gert á Frömmurum en vörnin er stíf. Þetta síðan kemur sendingin hérna inn og hér er skot og það er Gummi Há sem að kemur Frömmurum yfir eftir frábæra byrjun Skagamanna. Þá eru Framarar komnir hérna í 2-1. En þessi leikir í þessum flokki, þetta er ekki búið fyrir að það er búið. Það er bara svoleiðis, sendingin út til hægri, Jakob á Geysist hérna upp hægri kantinn. En
hann hleypur sér inn í vandræði þarna á frömmurum, framarar verjast vel. Ármannsson með frábæra tæklingu nær boltanum. Patrekur, hann hefði getað farið lengra en þetta skot hnitmiðað. Fyrirliðinn setur hann hérna í fjær, óverjandi fyrir markur Framara. Þetta æsi spennandi leikur, skemmtilegur, mikið fyrir augað. Kemur síðan, hann kemur skot beint í varnarmann. Það var fast, Patrekur hafi fundið fyrir þessu en hann harður af sér. Framara komnir í gegn og þeir komast aftur yfir 3-2. Þetta var fast skot, engin möguleiki fyrir Markús Skagamanna að verja þetta. Alexander Ármannsson með gula hárið, fær hann hérna, sendingin alveg tilbaka og Gummi leitar að skotinu beint í Alexander og þá eru Framar að leita hérna færis. Kristján sem komið með fyrirliða bandið núna. Þetta óvanalegt að sjá en Patrekur gaf eftir fyrirliða bandið hérna. Og það hotspinna sem að Kristján Ingi væntanlega tekur fyrir Skagamenn. Hann tekur þessi föstu leikadriði fyrir Skagan. Og vantar kannski menn í teginn. Þetta vel gert hjá markverði Framara. Og þarna aukaspinna dæmd á Kristján réttilega. Fór hérna í mannin. Hún eiga fínan leik hérna nummer 26 hjá Fram. Hún skora eitt og verið sterkur í vörninni. Þá koma Framarar, byggja upp sók, Gummi, Há. Helga Steinn fer sjálfur hérna, reynir skotið en þetta of þröngt færi fyrir hann. Þeir spila út frá markinu hérna Alexander. Glæsileg sending upp í vinstra hornið á Kristján en hann misreiknar hann aðeins. Og þá það Framarar sem að eiga innspark. Setja þetta inn á miðsvæði, Kristján pressar, fær boltan hérna í sig aftur og Framarar eiga aftur innspark. Gummi Há kemur á vettvang og fer á stað sjálfur. Kristján til varnar, kemst í boltan og gefst ekki upp. Patrekur síðan í pressuna. Jæja, þessi fer út af og Skagamenn eiga hann. Patrekur fer vel fram hérna. Sendingin yfir, lendir á varnarmanni. Alexander sé með fastan bolta fram en þetta aðeins svo langt fyrir alla samherja hans. Síðan Framarar sem spila át núna, Helgi. Patrekur í pressuna, kemur langur bolti fram. Alexander stoppar það en Framarar ná boltanum aftur. Alexander hérna í baráttu við Gumma Há og boltin út fyrir og Skaginn á hann. Kristján setur hann tilbaka á Alexander. Alexander rennir honum upp í vinstra hornið. Kristján eldir. Þetta Kristján nær síðan boltanum, kemur á Patrik og skotið vel varið af Eyþóri í markinu sem var nú sennilega á leiðinni fram hjá samt. Kemur Gummi Há. Jakub gerir þetta vel en boltinn tilbaka á Eyþór. Framarar spila sama Skagamenn eins og við sáum í gær, þeir spila svona tígulkerfi. Einn frammi, einn í vörn og síðan leikmenn á sikkornum kantinum. Það algengt einnig að sjá spila 2-2 sem bara 2 í vörn og 2 frammi. Það ýmsar útgáfur til á þessum litlu völlum. Patrekur með fína pressu,
en boltinn út af. Gleymið ekki að tíminn vinnur með Frömmurum. En ekki það, í svona mótum þá kannski það ekkert endilega úrslitin sem skipta öllu máli. Það bara æfingin og samveran. Það eru iðulega gríðarlega framfarir sem að iðkendur taka frá föstudegi til sunnudags á svona mótum. Kemur boltinn inn á teig en Framarar enn einu sinni það leikmaður númer 26 hjá Fram sem að stoppar þetta, finnur síðan Gumma Há hérna sem að koma sér í færi og skotið fast og erfitt við að eiga á blautum vellinum og staðan 4-2 fyrir Fram. Gummi Há mikill markarhókur. Patrikur setja hann tilbaka á Alexander, hann finnur Jakob úti hægra megin, missir hann aðeins frá sér og enn einu sinni frábær vörn hjá leikmanni 26, hann tæklaði af sig gleraugun hérna en tæklingin frábær. Það Jakob sem að tekur þetta, tveir menn í teignum hérna, Skagamenn sókna þungi núna, Kristján kemur síðan og býður sig. Alexander býður fyrir utan, þetta bara inn á markinu en í liðanetið. Kristján vinnur þennan og fer í skotið og þetta rétt frammi á stönginni. Frábært skot. Eyþór var sigraður en heppnin var með honum að þessu sinni. Pressa á Patriki. Patrikur enn að pressa. Hann eins og klettur í vörninni hérna, leikmaður 26 hjá Fram. Kemur hérna síðan út úr vörninni, kemst hann fram hjá Alexander. Alexander gefst ekki upp og gerir þetta vel en það dæmd aukaspyrna á Alexander. Fyrir hrindingu, gríðarlega góður sprettur hérna. Framvöllin og þetta álitlegt færi. Kemur skotið og þetta bjargað á línu, hann fylgir eftir sjálfur og setur hann og kemur fram í 5-2 sáttur með og hann má vera það, frábær leikur. Kórunar það hérna með marki. En bæði lið búin að spila þennan leik vel, sjáum að það er lagt mikið upp úr samleik hjá Skagaliðinu sem gaman að sjá. Skarphéðinn veit sínu viti og þá flautað til leiksloka, frábærum leik lokið, góður opnunarleikur hérna á sunnudeginum og við verðum hérna áfram og kannski þið heyrið í mér aftur klukkan 10:30 cirka bát þegar að IA 4 kemur hérna og spila leik en góða skemmtun. Nú eitt leikur eftir og við ætlum að halda þessu gangandi. Erum við til í það?
Líam. Líam. Keflavík, það er aukaspyrna! Það er aukaspyrna, Adrian. Takk, já. Á bakki. Sjá bara Einar. Kristján, mættu, Kristján, mættu. Patrik! Kristján! Bakka! Breki, bakka!
Hei, muna, við erum að spila nú, það er ekki reysandi. Helgi, mæta næn.
Stillum upp, Darri, bara hinn með Gummi, framar, Tómas, framar á völlinn. Darri, rólega, hinn að dekka. Áfram, Darri, áfram með okkur. Alexander og Elvar, skipti. Helgi, alltaf hérna. Alvar, á með Darri. Gummi, tilbúinn, ef hann heitir inn á. Hei, Tómas, Gummi, Haukur, bakka hérna. Helgi, tilbúinn. Það er alltaf tilbúinn. Alvar, alltaf tilbúinn. Hei, stillum upp. Strákar í stöðuna sínar. Darri, hvað er hérna með einn? Áfram bara. Höldum áfram. Við erum að minnka munin. Spila strax í leik. Svona, grætt í það. Elvar. Horfa boltan. Þess að Gumma. Það er að spila, Darri. Áveikant. Hei, strákar, áfram með þetta núna. Gummi. Koma, strákar. Gummi, bara fram. Tommi, fram. Arnó, bakka. Arnó. Burtu! Aftur! Hei, það er næstu maður! Aftur! Hei, Ían! Helgi! Helgi! Úsh! Helgi! Helgi! Óló! Hei, strákar, framarar, Darri, Haukur, Tómas, komið ykkur inn í teginn. Hannar ykkar inn og hinn að bíða hérna að miðjum. Ok, það skiptir svona. Og næst skiptist þið. Tómas, þetta. Það er bolti kemur, það er skotið. Ólá, farið bara inn í.
sig núna. Tómas, vera með, Tómas. Ólo, henda upp. Hei, Helgi, þú verður í Ólo. Hei, bakka, Darri, farðu á þennan, Darri, þennan. Gummi. Tómas. Gummi. Flott, Darri. Flott, Haukur. Áfram, Haukur. Já, farin. Hei, Darri, bakka. Hei, strákar, áfram. Hei, Ólo, skiptið. Hei, þú þurfum að vera vakna. Áfram. Elvar, geggjum bara. Hugum miðju. Rólega, horfum boltan. Flott, Haukur. Aftur. Leikur hjá okkur. Hei. Ólo Alexander. Nei, ekki vera báðir. Ólo, bústu hérna. Ég var bústu hérna. Helgi, strákar, komið út í steig. Komið til að búið með þóka. Það er erfitt að gefa þessu, mannir. Hann getur komið. Fram og spila. Farin. Hei, Darri, vertu frammi. Helgi, koma, Haukur. Hann var að fylgja. Allar reynir. Elvar. Já, flott baráttu, Darri. Elvar tekur bara. Nei. Þú erum að dekka með þess að vera að hota vel. Þetta ekki búið hérna, dekka vinnuna. Hei, dekka þú verð, dekka. Gummi. Hei, Tómas. Tómas, inn í.
framar, nú þurfum við að koma hérna að spila framar. Gummi, strákar, framar, komi. Fanny, Breki. Kommer gå inn og vinne dette. Jeg vil avsløye erfaringen. Tilbúinir. Breki, frammi. Breki, út frammi, byrja svo. Rómer, tilbúinir. Byrja núna. Hlaupa núna. Breki, fara inn í víta, þegar skóttur þá. Já, ég var dagleg. Áfram, Patrik! Já, Patrik, skokka þér! Kom Háka! Kom Háka, glæsilega! Inn í vítateig, Breki! Já, kom Háka! Á Petrik! Hlaupa! Ari, klokkum! Alvar, bara. Flottu, Patrik. Mjög flott hjá þér. Róbert, það svo takk ekki inn í sparkið, vera tilbúinni. Ekkert með höndum. Flott. Uppkattur. Almar, hérna fyrir utan, þá bara neglur fram. Áfram Háka! Björgar! Varstu, Almar, hóttu framar. Og ef þú fætt bolta það, þá bara neglur fram. Passaðu bara ekki að taka, þú mátt bara hann inni, þú mátt bara. Hei, hversu minna? Jörgjum, bjóðum sjálf, hversu minna? Flott Háka! Áfram! Varstu! Svona, já. Það var betra bara. Hei, Petrik, fyrir aftan, Almar. Svona, já. Breki, komdu inn á, út af, komdu. Flott Háka! Alja, verður tilbúin að hlaupa ekki með boltan, Líón. Verður næ, Ari. Hefum ekki allir hlaupa. Allt í lagi. Nú skorum við bara. Líón, frammi. Ari, Kom svo Háka!
Robert, gott í hérna. Áfram Háká! Hlaupa líka! Hlaupa! Glæsilegt Háká, já! Núna erum við tilbúinir, strákar. Áfram, Robert, áfram. Ari, þú er tilbúinn. 1, 2 og núna hlaupa af stað. Patrik, þú býða. Áfram Háká! Flott Háká! Patrik, býta þess, býta hérna. Við erum Vel gert Háká, koma svo, já! Robert, býttu hérna. Leon, hlaupt inn. Lóttusson. Oj, æsilegt svo. Flott Háká! Jæja, finnum menn, strákar. Háká, vera við mennina. Sjáðu þarna, Patrik. Þarna. Núna. Áfram Háká, já, glæsilegt! Láttu skrifa sig. Almar. Ef hann boltinn kemur, hleypur bara með okkur. Þú gerir, frábært hjá þér. Svo tilbúinir, Ari, tilbúinir að hlaupa af stað, Róbert, tilbúinir að hlaupa af stað. Þeir eru núna. Á Lían. Það er vera tilbúinir í vörninni. Vera tilbúinir, Ari. Standa fyrir. Svona. Þannig að þessi dómarinn er Lían. Startu hérna fyrir. Alveg. Alvar! Þetta er flott hjá ykkur. Robert, hljópur hingað. Skiptu upp bróðir. Breki, hljóptu hingað. Breki, hvað er Breki? Breki! Og Sæver. Opnur Líam! Breki snertu með boltann. Burtu með hann. Hlaustu núna Líam. Svo Ara. Áfram Ræðan, áfram. Breki hjálpaðu þeim. Núna Breki. Núna. Áfram Breki, áfram, síðustu mínúturnar. Hlaustu inn í vítateig Breki. Breki, hlaustu inn í vítateig. Breki, áfram. Tilbúinir. Þetta er þreytt. Alveg hérna. Robert, hérna. Og sett Íksu. Robert, inn í vítateig!
Glæsileg barátta, Breki minn! Vel, Ívar! Við hafum ekta manni þarna! Já, sjáum manni! Ari! Sjáum manni fyrir aftan ykkur! Áfram Háká! Breki, hlöftu, Breki! Upp! Sjáðu Brekka! Nei, baktu! Aftur! Áfram Breki! Koma Breki! Áfram William! Glæsilegt!
Velkomin hér aftur á IATV völlin. Þeir eru leikur hafinn IA 4 á móti Fjölni. Skagamenn eru 1-0 yfir. Það var Daniel sem skoraði markið. Aðri leikmenn eru Birkir Andri, Matti og Siggi Már og síðan er Haraldur í markinu. Birkir Andri kemur þessi inn fyrir. Daniel kominn aftur í færi en þetta er frábærlega varið. Enn og aftur, hann er að finna Fjölina sína hérna í markinu. Fylgismenn reyna að spila út. Skagamenn pressa þetta nokkuð hátt. Og boltinn berst aftur inn í teig Fjölnismanna. Þetta er eins og frábært á Birki Andra. Birkir og Matti í færinu. Þeir ná að komast fyrir þetta Fjölnismenn. Frábær helspilna hérna hjá Matti. Birkir aðþrengdur. Kemur hann aftur á Matti. Hann fer í skoti en þessi er alltaf á leiðinni fram hjá henn. Margur Fjölnismanna. Hansan Magnútin. Þá er það Fjölnismenn. Þeir eiga erfitt með að komast hérna á móti þéttu baráttuglöðu liði Skagamanna. Og Fjölnismenn sjáum hversu erfitt er fyrir að koma boltanum í leik því að Skagamenn eru grimmir hérna. Matti vinnur boltan hátt á vellinum. Kemur fyrirgjöf hérna, þetta er fín vörn. Pressaði hérna vel á Matti sem að misti boltan aftur fyrir. Mattias í markinu. Spilar þetta út. Fjölnismenn með ekki gengið að komast upp völlin. Daniel búinn að vinna boltan. Daniel er að koma sér í færi en vörnin heldur. Daniel búinn að vera duglegur að koma sér í færin í þessum leik. Koma Fjölnismenn. Konur að herða á völlin og ná að vinna boltan ofalega en Birkir Andri vinnur vel tilbaka. Hver á þennan? Það er Fjölnir sem á þetta og þá komaður inn í tegin. Arnar er hérna laus í tegnum. Boltinn sendur út. Daniel vinnur hann. Tómas stoppar hann. Daniel nær ekki að finna Matti hérna. Siggi Már kemur þessu bara örugt út af. Og kemur svo sem að kallaður er Jónsson fyrir Fjölni. Þeir skeggræði þetta hérna. Vilja taka þetta á réttum stað. Og Jónsson kemur þessu stað. Birkir pressar á hann. Tómas kemur þessu upp í hægra hornið. Hákon eldir. Siggi Már vel og verði fyrir Skagan. Og enn stoppar þetta á Sigga Má. Gríðarlega öflugur hann í vörðinni. Þeir bara eiga í virkilegum vandræðum með að komast fram hjá honum sem aftasta manni hjá Skagaliðinu. Og sjáum að þetta Skagalið eins og önnur spila þetta tígulkerfi. Daniel sér Matti hérna út í hægra megin, finnur hann. Matti reyna að stinga sér inn fyrir Jónsson sem að gerir vel. Birkir Andri er þá mættur og Daniel komin hérna alveg yfir á hægri kantinn. En Jónsson ennþá. Tómas með langan bolta fram en Haraldur fær loksins að snerta boltan. Setur hann út til vinstri á Daniel. Daniel leggur af stað. Tómas til varnar og kemur þessu síðan út fyrir völlin. Og þetta er sennilega hornspyrna sem að Skagamenn eiga. Fyrsta hornspyrnan í leiknum. Sýnist það að vera Daniel sem ætlar að taka hana.
Birkir og Matti báðir í teignum. Siggi Már býður, en það algjör óþarfi fyrir Skagamenn. Þetta var einn sparki og hann kemur sjálfur meðan Daniel upp að endamörkum. Dansar hérna eftir endamörkum og reynir að finna Matti í teignum. Matti er að komast í færi og frábælega var ég á Mattiasi. Kom hérna í úthlaup. Og gríðarleg barátta hérna milli Tómasar og Birkis Andra og þessi endar út af, hver var það sem að snert hann síðast? Það eru Skagamenn sem að eiga innsparkið. Prostin á hérna öskrandi blíða á Skaganum. Og Matti, hann getur farið sjálfur hérna. Fjölnismenn ekki viðbúnir, þetta skot á nærstöngina. Þeir eru fyrir, Arnar fær hérna sendingu upp og geysist upp vinstri kantinn. Arnar leggur hann tilbaka á Jónsson. Matti pressar og vinnur boltan, er að sleppa hérna í gegn, en Tómas er engin aukvisi hérna í vörðinni og kemur þessu frá. Og það er Daniel, Fjölnismenn ekki tilbúinir eða hvað. Daniels með fyrirgjöfina aðeins fyrir aftan Matti og Arnar nær að halda þessu inn á, en Matti búinn að vinna boltan aftur og vinnur hornspyrnu. Þá er það fyrsta hornspyrnan í leiknum. Og það er Matti sem að tekur hana sjálfur. Siggi Már kominn að lítið fram að núna. Birkir, hann búinn að skipta yfir Birki. Siggi Már nokkuð laus hérna fyrir utan teginn. Matti sér það, finnur hann að lokum. Siggi Már snýr, sendur hann út til vinstri. En Tómas og frábær pressa hjá Daniel. Og það er Fjölnismenn sem að fá að koma þessi leik aftur. Staðan 1-0 ennþá. Mark Daniels snemma leiks skilur liðina. Tómas kemur sjálfur. Birkir, nei, þetta er Siggi Már sem að skiptir síðan hérna kant yfir á Matti. Baki í markið, snýr hérna, þetta er vel gert og hann vinnur innspark. Matti setur hann yfir á Sigga Már, Siggi Már í mikilli baráttu við Hákon hérna sem að sé hann á endanum nær boltanum. Daniel kemur tilbaka og boltið tilbaka á Birki Andra sem að fer bara í skoti hérna löngu færi, en Tómas er fyrir. Það var það Hákon. Það er ekki að halda boltanum, pressa Skagamanna hefur virkað vel og hér er Daniel að sleppa í gegn, en Tómas vel á verði. Og sennilega er það Fjölnismenn sem eiga þennan bolta. Tómas búinn að binda vörn Fjölnismanna vel saman eftir augnabliks einbeitingarleysi þarna alveg í blábyrjun. Mattias í marki í Fjölnismanna. Nóga möguleika hérna, spyrnir honum út á Tómas. Tómas fer af stað, framjá Sigga Már, framjá Daniel, en stoppar á Birki Andra. Matti gerir síðan vel. Og boltinn hérna í gegn. Birkir Andri, dregur hann tilbaka hérna. En nú er það Fjölnismenn sem pressa stíft. Skildu Skagamenn á að halda þessari fórustu sinni. Það er lítið sem bendir til annars akkurat í augnablikinu, en Fjölnismenn eru greinilega ekki á þeim buxunum að gefast upp í þessum leik. Hákon lyftir þessu hérna fram á við, en út af Skagamenn eigan. Birkir Andri. Já, það þýðir ekkert að deila við dómarann. En við þurfum að læra það snemma. Matti setur hann inn á völlinn. Birkir Andri. Og þá kemur hápressa hjá Fjölni. Hákon er komin inn á teginn. Jónsson með honum. Matti vinnur vel tilbaka hana. Bjargar þessu í horn. Og það er lítið eftir af þessum leik.
að taka óþarlega langan tíma í þetta. Tíminn vinnur með Skagamenn, gleymið því ekki. Þá kemur þetta loksins út í teginn. Arnar. Birkir Andri vinnur honum boltan, geysist á stað. Birkir Andri yfir á Daniel. Þetta er frábærlega útfærð skyndisókn hér en Tómas eina ferðin enn mættur til að stoppa þetta og Matti kominn í skotfærið og Mattías að verja þetta og nær síðan boltanum rétt á undan Daniel sem var tilbúinn að pota þessi yfir línuna. Og þá er flautað til leiksloka. Skagamenn vinna sterkan heimasigur hérna 1-0 og þá erum við bara að fara í síðasta hollið á þessu móti. Þetta var fyrsti leikurinn í því. Við verðum hérna til 1 á IATV vellinum, ekki missa af mínútu. Takk hérlega fyrir okkur í bili. Snorri er á leiðinni því. Spila! Vel gert, Viktor!
Ekki fara lengur þangað. Ekki þennan, Páll. Hafþór, komdu lengra hingað. Lengra. Sjáðu Hafþór. Kemur. Alexander, það var góð setting. Eiður! Vörðina! Kemur Hafþór! Vel gert, áfram! Viktor! Alexander, komdu! Páll og Viktor, höldum áfram! Spila! Halda sig! Koma tilbaka, strákar, Alexander í markið, Alexander farið markið. Hafþór, passa þannig hér. Koma svo hingað. Koma hingað, Brindavík. Strákar, hlusti. Hafþór, komdu. Heiður, koma.
Baldur, passaðu inn með. Bakka. Daniel, aftur fyrir miðju. Baldur, bíða. Daniel, aftur! Daniel, býttu! Ekki allir að horfa á boltan. Baldur, inn með. Og niður, spila niður, Dani, já! Á nánu, du leir, við. En leið út tegur. Besti á. Baldur, inn í. Siggi, aftar. Þannig, upp fram, Verður taka boltan. Fram. Elli. Áfram. Lyftu, nú Dani. Hulda, fram með boltan. Hlustu með hann fram. Já. Það kemur ána. Duglegir, herru, við erum að skjóta markið. Já, spila.
Daniel, þegar við erum með boltan, ert þú þá bara frammi, ok? Róli, það er enginn að koma. Fasta niður, geggja. Já, farðu inn í, Daniel. Farðu inn í, sjáðu yfir. Já, kemur. Ok, bakka. Bakka. Daniel, aftar. Já, passa kantinn. Já, passa hérna, Elli hérna. Passa. Daniel, fram. Daniel, verður frammi. Já, Elli. Nei, fljótir, takk í niður það. Daniel, farðu strax inn í vítategin. Byrja. Daniel, inn í vítategin. Spila! Geggja! Elli! Fljótir! Það er hopp inn í að hopp og að skora. Já, Elli, takk fyrir það. Daniel! Aftar. Þarna, já, þarna. Já, og svo, skjóta. Bakka. Baldur, bakka. Elli. Spila, núna. Spila. Geggja. Spila fram. Fram, Elli. Ok, bakka. Daniel, já, réttu megin. Hann er svo beint inn í vítateig.
Já, síðasta, einu síðustu orðinni. Já, mótið er alltaf það. Kom á stöngina hérna, Grindavík. Allir á stöngina. Klárum þetta með krafti. Alexander, ertu ekki með hanska? Nei. Það er bara svona? Nei. Fljótur á stöngina. Ok, flott.
Framåt! Efter! Strákar, bakið svo! Strákar, Linda, bak af! Bakið alveg hingað, bílur hér, svona! Gekkja mark! Alexander! Alexander! Frábært skot! Og baka Alexander!
Dekka menn! Hafþór, kom til teginn! Viktor! Viktor! Páll! Aftar! Aftar! Saman! Skrifur! Geti! Baka Grindavík! Strákar, Grindavík! Koma aftar! Strákar, aftar! Aftar! Ég! Ég! Koma, ná þessu, Viktor! Ná henni, ná henni, ná Ekki fyrir marki okkar! Sjá hérna! Heiður, sjáðu Pál og Viktor! Glæsilega gert! Kemur! Á móti! Á móti! Takka fyrir leikinn! Frábært að enda síðasta leik á mótinu á góðum sigri. Frábæri, bara fullt af mörkum, allir að berjast. Alexander með mark. Þvílík negla. Fyrsta markið. Negla. Þú er að tjóða mótinu? Heyri, Tómasson, Alexander flottir markið líka.
besti!
Þetta snúin á grilli.
Svo var stönginni. Svo var að byrja. Förum að lína. Förum að lína. Hlaupa framar, ekki bíða hana. Alltaf leið bara. Sjálfur. Það er ekki. Ingi, leiðum að taka miður. Það er eitt. Hérna, Björgvin. Björgvin. Hérna meginn.
Tilbúinir. Út að senda í sagnastu. Send út að kann. Pressa. Birgir. Vel brottar Ólafur. Opinn. Stefán. Ólafur. Eður, flottur áfram með þig. Áfram. Vinni bjóða sig. Áfram, starti bóltan. Atlas. Stefán, tilbaka. Stefán. Stekka hérna. Ólafur. Stefán. Góður. Lúka vörðinni. Hlaupa stað. Í hináttina. Hlaupa stað. Eður, þú ert líka hlaup í vorti og hjálpa. Þú verður ekki standa bara frammi. Eður, þú líka. Áfrasti. Svona. Og Haukur, þú er bara með stað. Hætta Haukur. Já, upp í ákveðin. Íti aftur. Já, Haukur, vel gert. Já, flott. Þú veist okkar, Eður, þú hlaupa ekki standa bara að horfa. Bara fram, já. Ekki fara fram. Haukar, bakka í vörðina. Þorgeir, þú hlaupa hraðar. Já. Frosti. Nei, Birgir. Óla, þú er að hreyfa þig. Það er bara að stöða.
barátta, Víkingur. Kom tillbaka. Pressa. Stefan, fram med Matti. Visst och pressa. Stefan. Håvar. Igi. Och du. Ego, start ut! Höger in bollen. Upp. Bra. Bendik. Gulven hinga. Amur. Frosti. Gott, Víkingur. Frosti, kom du. Meira svona. Ut och kant. Atlas sätter bort ut och kant. Stefan, Håvar. Atlas ákveðin. Hólar ákveðin, sparki boltan. Atlas ákveðin, hlaupi boltan. Það er saman. Og senda. Móti. Bendik. Atlas áfram. Boltan. Stuður, Birgir. Amen. Áfram Haukar. Já, senda boltan yfir. Og móti Stefan. Viktor, Birgir, koma hérna, mynda línu
Tilbúinir! Trausti, ekki gleyma sér. Veigar, já, svona Veigar, flott. Fínt fyrir ekki eftir lagi, áfram, duðlir. Og tilbaka. Trausti. Ívar. Breki, Rökkvi, þið verður á ofan. Ágúst, bara hjá markinu. Breki það. Nei, hinu markinu. Ofan, hinu markinu. Ívar. Það er hot, ok. Strákar, þú þurfum að dekka. Rökkvi, strákar, þú þurfum að dekka. Birgir, hvað er að gerast í við teiknum? Viktor, ertu ekki með þetta? Já. Ok, opna völdin. Tilbaka strákar, opna völd, stakka völd, já, Ívar líka þú. Trausti, draðs út hérna. Veigar, tilbaka. Spila hérna Trausti. Nei, einfall. Viktor, einfall. Spila næsta mann. Bíða Ágúst, býtu. Breki það. Ofan. Breki minn, hlusta, þú voru ofan. Nei, bara snúa, tilbúinir. Á næsti. Áfram!
Og upp völlin, Trausti, kemur allt í lagi. Áfram strákar, byrja bara, byrja, nei, sparka. Svona já, næsti, frábært. Tilbúnir í vörn. Jótur Pétur. Breki maður sjá þig. Natúlur. Trausti, já. Bakka, Freyðir, bakka. Tilbúinu. Áfram. Fylkir áttur að koma ofar. Fylkir, Breki, Rökkvi, skriðast ofar. Spila strax. Breki minn. Já, hlaupa Kristoffer. Kristoffer upp í horn. Við erum saman í liði, strákar. Við erum ekki báðir að... Hinrik. Æja, bara skefðan bara. Það farið sjálfur. Tilbúin í vörðina, Hinrik, tilbúin í vörðina. Já, hlaupa. Gott, Hinrik hérna. Trausti, ofar. Pétur hérna, Ívar, hvað hérna? Breki. Hlaupa, sjá Ívar núna. Sjá Ívar. Kemur, áfram. Ívar, bara koma hingað þegar við erum með boltann, svo sé þetta gefa. Bara byrja leikur. Jótur Pétur að biðja hann. Áfram. Sjá Ívar. Byrja. Hináttina strákar, reynum að spila hináttina. Óttur. Fylkir og Trausti, þið með koma þess að Varsjavís. Elís. Hinrik. Nei, Breki, leifa hann að spila. Bakka. Elís. Og sjá Ívar höftur kantinn. Trausti, trans út, Breki ofar. Stækka völlin, stækka völl.
Kristoffer, hérna. Pétur, hérna. Fljóttur, hlaupa, hérna. Sjáðu Pétur. Sjáðu Pétur. Og upp kantinn. Fylgir, klárir. Mæta Fylgir, mæta. Áfram Ívar, áfram. Svona já, áfram. Hinn áttina Pétur, strax hinn áttina. Læsilegt, áfram. Já, aftur. Pétur og Kristoffer komið. Kristoffer líka. Ekki verið vörð. Já, tilbúið. Breki, Trausti, koma. Viktor, Birgir, við erum hérna.
Ísak, bakkaðu. Þeir eru með bolta. Ísak Lóe!
Edo, taktu hot. Óla, það er líka inn í. Þú býður að sér. Þegar fórstu ekki líka. Edo. Þú verður að senda boltan á hotspinnu. Það taktu bara sjálfur. Edo minn, ertu spötur að þessu? Ólaður tilbúinn. Óla, hlaupa. Ólafur, Atlas, fylgjast með boltanum. Ingi, komdu. Bakka, Kári, bakka. Kári. Hlaupast það með. Ekki sparka frá langt. Hlaupast það. Okej. Ísak,
Ísak byrjaðu, Sveinsson og Samherja. Atlas, Eiður tilbaka, Eiður líka. Ísak líka.
Og þar með gall síðasta loka flautið á IATV vellinum á Norðurlandsmótinu 2020. Skemmtilegu móti að ljúka. Mótið hefur tekist afar vel í ár, enda veður blíðan með eindæmum. Og við munum hlakka til Norðurlandsmótsins 2021 þar sem að IATV völlurinn verður að sjálfsögðu á sínum stað. Við þökkum öllum sem að horfðu og eiga eftir að horfa á þetta kærlega fyrir samfylgdina. Ég vil þakka mínum mönnum, þeim Snorra Kristleifssyni, Arnari Óðni Arthúrsinni og Ingimari Alvar Ágústsinni fyrir samstarfið helgina við að sjá þessa útsendingu. Sjálfur heiti ég Örn Arnarsson og fyrir hönd okkar á IATV þá þakka ég kærlega fyrir okkur og vonum að allir komist heilir heim. Takk kærlega fyrir frábæra helgi.